Be am i ti roi croeso ni? Rwy'ch croeso cynnes i Caryl PJ a Radio Cymru hyd y DJ. Rando arni gyda brecwast iach, dwi fan ohoni a sy'n hogyn bach. Diolch yn fawr iawn. Siamai. Hi guys. DJ Caryl PJ, dwi'n licio hwnna. Io wedi cael yng ngalw'n DJ o blaen Mr Holden. Diolch yn fawr iawn. Croeso i hwb. Diolch, mae'n lyflu bod ma. Neis gael di yma. Rhaid i fi ymddiheudo am y mug. Dwi wedi breuddwydio am cael gwefusau mat arno fi. Breuddwydio, she's been dreaming about your lips on her. No, wyt ti'n wedi gwneud i sioe dysgwyr? Ti'n joio hwnna? Nes i fwynhau ysgrifennu i ddysgwyr yn fawr iawn. Roedd cyfres o'r enw Talk About Welsh yn ddiddorol iawn, achos ar y dechrau, opera sebon oedd o i ddysgwyr. Ond roedd nhw'n dweud bod ni mond yn cael defnyddio 5 gair trwy'r holl beth. So, oedd hi'n ysgrifennu, yr her challenge oedd ysgrifennu script i ddysgwyr, ond 5 gair. You can only use these 5 words in the first one. Oedd o'n dda, oedd o'n ddisgybleth dda iawn. Achos ar y teledu mae pobl yn gallu gweld beth wyt ti'n gwneud. Felly, oedd dim rhaid esbonio popeth. Ond wedyn pob wythnos, oedd mwy o eiriau yn cael ei ychwanegu. Mae teledu, mae pawb yn gallu gweld y teledu, yn dyn? Ie, mae'n visual, yn dyn, so mae'n helpu. Bysa ni rhywbeth o, helo Nia, neu bore da Nia, bore da. Bore da, Matt. Ti'n gweld? Mae bore da yn gallu golygu 2 beth. We've been through this over the last couple of weeks, haven't we? A bod ti'n gallu, bod ti'n mynd, bore da, Caryl. Felly mae yna rhywbeth wedi digwydd rhwng ti a fi. Felly dwi'n hoffi sgwennu ddysgwyr, mae'n gret. Radio, actores, ysgrifennwr? Ysgrifennu? Ie, ysgrifennu, ti'n ysgrifennu. Beth ydy'r hoff? Dwi'n hoffi canu a ysgrifennu cerddoriaeth gore. Dwi wrth y modd yn neud stwff ar Radio Cymru, a dwi wrth y modd yn creu cymeriadau ar gyfer sketches. Mae hwnna'n lot o hwyl. Ond dwi'n meddwl bod cerddoriaeth yn rhan bwysig iawn ohono fi, a dyna beth dwi'n hoffi neud gore. Cerddoriaeth, music. A cyfansoddi, cyfansoddi, cyfansoddi yn fwy na canu. Dwi'n hoffi canu, ond dwi'n hoffi cyfansoddi'n fwy. O le roed ti'n cael syniadau? Syniadau cerddoriaeth, y caneuon? Cerddoriaeth, y caneuon? Wel, pethau sydd wedi digwydd i fi, pethau sydd wedi digwydd i bobl eraill, ambell waith, just rhywbeth sydd yn gyffredin i ni gyd, rhywbeth sydd yn digwydd i bawb drwy'r amser. Mae pawb wedi cael torri galon ar ryw adeg neu gilydd. Mae pawb wedi... Torri galon, heartbroken. A mae pawb wedi caru rhywun, a dyn nhw ddim wedi caru chi nôl. Hwna'n wael. Unrequited love, brifo. Siwma Miriam. Merch Caryl. O, diar. Subtle. Mae myg Miriam yn y cefn yna. Mae Miriam yn iawn. Good. A mae'r plant i gyd yn Good. iawn. Mae'n dweud helo. Faint o blant sydd gen ti? O, dwi ddim yn cofio. It just fell out. I sneezed ac allan yn nhw. Oh, twins. Gideon yn llysfabi. Elan, Miriam, Moc a Greta. A mae pawb yn canu? Mae Elan yn dawnsio yn fwy na canu. Mae hi'n gerddorol iawn, ond mae hi... Gerddorol musical. Mae'n rhy ofnus i ganu o flaen pobl, yndi. Ond o sganddi lais da. Ac eto, wneith hi ddawnsio o flaen pobl. O, wneith hi wneud hynna'n iawn. Ond i fynd nôl at y gwestiwn ni, o ran syniadau ar gyfer cymeriadau, os dwi'n gwneud sketches a cymeriadau. Cymeriadau? Character. Achos bod fi'n hoffi pobl gymaint, dwi'n sylwi ar beth mae pobl yn gwneud ac beth mae gwahanol pobl yn gwneud. Sylwi, cos mae'n hoffi pobl, likes people. Mae'n sylwi, notice, like, beth mae pobl yn neud. Ooh, we're being watched. Beth mae pobl yn neud, a beth mae pobl yn dweud, a pa fath o wahanol bobl sydd yn y byd, a pa fath o wahanol bobl sydd yng Nghymru, a pa fath o wahanol bobl sydd yng Nghymru sydd yn siarad Cymraeg. Ti'n licio quiz? O, dwi'n licio quiz. O, dwi'n mynd yn nervous wan. Amser quiz. Amser quiz. Reit. Beth mae'n rhaid i ti wneud ydy cyfieithu gymaint o'r geiriau yma o'r Saesneg i'r Gymraeg ac y gallu di mewn i ganeiliad. Reit. Da ni'n barod. 1, 2, 3, Connie off. Impersonate. Dynwared. Sing.
Canu. Compose. Cyfansoddi. Morning. Bore. Sleep. Cysgu. Dictionary. Geiriadur. Multi-talented. Amryddawn. Character. Cymeriad. Silk. Sidan. Loaf. Torth. Note. Nodyn. Poetry. Barddoniaeth. School. Ysgol. Shower. Cawod. Judge. Wow. Caryl Parry Wow, we can't touch you. Wow. Amazing. Ydw i wedi curo rhywun? Amazing. A ti wedi curo pawb. Dwi'n siŵr bod ti. I'm not too sure. We're going to have to check. Ed. Woo! Gyda ni enillydd newydd pawb gyda 14 o bwyntiau. Wow! Oof. 14. Fel dywedodd T.H. Parry Williams wrth Kate Roberts, get in! I'm so proud of you. Da iawn, Caryl. Diolch. A dwi wedi curo daf di? Ti wedi curo daf di. Ti'n gwybod, bob wythnos, Caryl, mae gennym ni ymadrodd. I mat ddysgu ag i chi adre. A'r ymadrodd yr wythnos yma ydy, sori am hyn, chwarae'n troi'n chwerw. Carol's most famous song. Beautiful, iawn. Which is? Felly, mae'n chwarae'n troi'n chwerw. Caryl will tell you... OK, Caryl, sing. Mae chwarae'n troi'n chwerw yn golygu rhywbeth tebyg I playing with fire. Ti'n modd lle wyt ti'n cael amser da, ond mae pethau'n gallu mynd yn ddrwg o chwith. Literally, mae'n swnio'n odd yn Saesneg pan ti'n gyfeithio fel the playing turns sort of sour. Bitter. That kind of makes sense. Yeah, so kind of it starts off yn hwyl and wedyn mae'n troi. Then it goes belly up. Yeah, yn union. It always does. This isn't going to go belly up. Never does. Come on, Ed. Chwarae troi'n chwerw. Chwarae o gwmpas, hwyl a sbri, pob dim yn gret rhwng chdi a fi. Mynd rhy bell di, hynna ddim yn cool, ti'n misio trwbl hefo fi o ffwl. That's what it means. Da iawn, Ed. Mae Ed yn dda. Should we have a bit of a break? Yeah.